Patilaijak dofa kainini bisingo tongphalaimung nukjakha srangsalni phongdi porjorao sal gothang tei camerani bwskango no tawgui khiklaibui rojakha Tiprasa Bangali dofani borok bai koksil samung sal nei skango kamaui tongmani Bangalini khoroksa tei abono teibino naituk thani wo kwthaiman khatei wo kophangjak tei bonono Tiprasani baksa borok rok butharo hwnoi koksil samung tobaui police ni bwskango no rwkphreui tokmani mangplei police TSR ni bwskango no rwkphreui togui khiklaibui romani no phonogui tongo Dhalai Hangkorni Nalkata kamini kokma salni skango khoroksa kamaui tongmani Tangi bukan ono tangi bu. Ono ona sound si kau he bulo. Bora busai ono ona thara buo. Wajiro buo. La thai buo no. Cuma kau cari ya wow. Bora sekai sang muak ya. Wajiro buo.